Kako se čem pogreva, lahko pogledate. Poluga je bila, moram da pokažem, tu. Da. Ono što ja drugima radim, stavljam ih u neugodne situacije, evo ga, izvoli. Moja zmaga, jaz gledam, to je bilo hvala. Gledaj, dok god ne uđu u kavez, nikad ne znaš. Pizza al burek. Čim je on tako naredil in pogledal dol v svoj kot, sem rekel, da je to. Bravo. Ekipa, en lep pozdrav, evo nahajamo se pred areno Stožice, tukaj v Ljubljani, danes poteka FNC dogodek, eden izmed največjih borilnih spektaklov v Evropi oziroma na Balkanu. Jaz nastopam, spremljam kolega borca Želvo, ki se bori zdaj že tretjič v Ljubljani. Skupaj sva naredila tudi komad za njega in video spot in v bistvu spremljam ga do oktagona, verjamemo v zmago, navijamo tudi za vse ostale Slovence. Evo ga z mano je moj brat, DJ, menedžer Zupik z novo torbico. Bih iz tekme. Premaknil sem se 10 metrov sem. Prej je rulil na stadionu na tekmi od Olimpije, so zmagal. Zmagal, tako da Bravo, Olimpija, v glavnem, njegova naloga je, da mi čuva to torbico. Bolj da ne veste, kaj je notra, pol vam bomo pokazali. En namig. En mesec prej sem treniral za to priložnost, tako da upam, da bo vse good. Bravo, spremljajte. Enostavno boste videli, kako vse skupaj poteka live. To je to. Ajmo. Trikrat All Area Access. Hvala za povabilo FNC. Sem zelo vesel, da sem del tega dogodka. Čao. Hvala. Nahajamo se pred oktagonom, samo 2 metra stran, tako da noro bo. FNC. To je to. Vse snima. Evo, zdaj gremo do produkcijske kabine. Produkcija ni v dvorani, ampak je zunaj, se pravi v temle kombiju. Evo, če pogledate. Evo, to je že produkcija, on vam bo pokazal, kaj dogaja tle. Čekaj, daj mi krupnjak neki, kamera 2, 3, 4, daj mi neki krupnjak mi neki daj. 4, Miran 4. Daj 4. Pripremi zadar i reci njima nek si pripreme. Miran 4. U 7 i 10. Kje si bil človek? Rekla smo 10 sekund, ne pa 5 minut, da te snima tle. Ta snemalce je posnel en vlog, po moje sam noter v kabini. Mega fitno. Prvi občutki. Ma ne, to je to, evo pošteno, moraš biti sam sproščen. To podons za uspeha je biti sproščen. Pred sabo imam nasprotnika, verjamem, da sem tehnično superiornejši, fizično superiornejši. Držati vse v športnem aspektu. Imaš daj fajte, ki se moraš steps, ki ti reče, pojdi krvavo, naredi fajt, ker nekomu ne smem danes. Danes moram, kada grem na trening. Tako vzdušje moram, mislim, sam sebe prisil do tega. In evo, tako je pošteno tudi paše. In mi prav paše, res na relax, imamo še 3 ure najbolj do fajta, po mojih izračunih 9. fajt smo. Da po easy, veš, napake, ki se prehiter začneš odrejati. Nervozen si, neki začnejo, veš, ker že svi spuštiš 2 ure pred fajtom. Bolj ustreza to, da si malo kasneje. Zdaj je 7. Ja, v easy mi je srečujem, da bomo kod 10. Dule, dođi pozdravi. Izvim. Ovo je moj prijatelj Čale Sale. Ćao. Ovo me prati, song radi, snima malu stvar. Dule, to je nasprotnik, snimamo vlog. Samo ću ja malo da pričam i to. Evo njega sam pitao kako si i tebe da pitam, kako si ti. Bežim ja pa nek si spreman? njega. Sve je dobro, sve je dobro. Jesi spreman, jesi opušten, vidim da jesi. Slušaj, to može i Boki da ti kaže. Nikad nemoj boriti da pitaš da si spreman. Sad to pitanje koje si meni postavili njemu. Njega vidi 50-100 ljudi u toku dana. I svi ga isto pitaju. Svi ga pitaju isto. Kako si, jesi spreman? 300-400 njih piše isto poruku. Nekad te mnogo ljudi pita, jesi spreman, Dođe kraj dana, ti legaš, spavaš, gledaš čovječe, svi pitaju da sam spreman stvarno. Da. Tako da, spreman sam. Krivo pitanje, samo da pitam kako si. Da, dobro je, ne, ali to svi pitaju, jesi spreman i
da pobediš, tako, to su dve standardne stvari. Treći meč večeras, nadam se da ću da, mislim, pobedit ću da sam došao, da sumnjam da ću da izgubim, ne bi se pojavljivao, tako da samo želja da se postiraju neke tehnike bolačke, da se pokaže sportsko znanje, sportski duh i neko poštovanje. Tako, i neka pobedi koji bolji. Hvala ti puno, sretno i pričat ćemo još posle fajta. Iz tega intervjuja smo se naučili ne nikoli borca spraševati, če je spreman pred fajtom. Moja amaterska napaka, tako da se vidi da je moj prvi blog. Evo, zdaj gremo v Fighter serija, tako da vidite, kje so fajterji pred borbami, kje gledajo. Več ali manj so itak vsi v garderobi, ampak tle nekako spremljajo prenos. Kar je meni osebno najjače v teh garderobah in tako na hodnikih, so skozi nafilani hladilniki, elektroliti, izotoniki, energijske pijače, ni da ni, tako da, kaj boš ti? Sploh ne vem, kaj nekaj. Rich pitch. Evo, vezmem pa tega drugega probu. Tako da, to je to. Evo ga, Big Boss, kakav je osjećaj? Pa evo, dobro, već sve 30 puta, 29 puta veliki event. Samo mi reći, evo sve pod kontrolom jer sve ide po planu. Gle, dok god ne uđu u kavez, nikad ne znaš. Imali smo u Varaždinu da se jedan na zagrijavanje od zemlje. Tako da tek kad svi uđu u kavez i odrade borbe, smo sigurni, ali ide dobro za sad sve. To je to. Vidimo se. This bout is a split draw. Show your appreciation for Milan Kaplitz and Alexander Grabinca. Z nami je Aleksandar Grabinca, Rus, svaka čast. Prvi slovenski je don zmagu, prvi vtisi po borbi. Pa veš, malo sem razmedal, da stoji zanačeno, ko sem prvo razglasil, sam pol se pravo bila neka napaka preštetil, da pravim ti, malo je bil tukaj roller coaster, razumeš, da si se izenačila, ni mi jasno, ne pa moja zmaga, jaz gledam, rekel, da je bilo kva, ampak na koncu konca, Zmaga je ostala doma, to je najbolj lažen. Znan si po svojih entransih zanimivih, kako da si se zdaj odločil za ta komad, da mi smo dali na Shazam, ni nam zaznali, kjer je to komad. Prvo povej, kjer je to komad. Ajde, že Kalisha Bridges Ninja. Znači, to je komad, kaj je star po moje 15-20 let. A veš, neki Martina Dubić. Ja. To on ko je, to je isto njegov komad. Bomo pogledam, ne ve to. Kako pride do tega, pa vozimo se s prijatelji v avtu i sam prebijamo i s glave. To je kad se družiš s takimi modalami, stari, to verjamem, da take pederije ne teško. Vse pederije sam mi najhitreje spomnil. Sežem ti još koliko ljudi je meni rekao, a ti si ki si barbike, a ti si Amerikanac, to. Mene ne zanima zmaga, to, ono, ma to njih briga. Ostanite zdravi, ostanite pametni i svo sreće vam knjite to. Bravo, svaka čast. Ti si že zdaj ogrevaš, brat? Ne ogrevaš, samo jedno čem. Malo da učim. Evo kako se čem pogreva, lahko pogledate. To je to. Še 5 fajtoma pred začetkom i že je spreman. To je edina stena, ki ni ta gips. A ja, pa... Nemoj, brate, razvalit ćeš. Ne boste mi se imeli kje zatušerat, pa. Vi ne znamo slušalke, kaj bi slušaš? Pa iskreno, imam sam slušalke, evo. A ja, sam? Da ne slišam drugim. Majko mi zdaj dok se pogovarjava, zdaj dam play pa da vidimo kjer je komad. Ajde da vidimo. Ne vem, neki grše, ali... Veš kaj mi je na ono? Znači rap poslušaš? Ja, rap. Samo rap. Mi je ono na random
A na random playlisti, Na nima neđi na mojoj playlisti. Samo da neki svira. Ali evo Grša zdje. Eto, Grša. Idemo. Prvo tekmu kad sam šao gledat, me potrpelo gledat Olimpiju u Tivoli i takrat je bio glavna zvezda Marko Milić. Pa zdaj ima pod stropom Stožica. Ja. Tako da Marko Milić res legenda in evo, ponosno nas reprezentamo Ljubljano in Olimpijo. Gledam tako full klincom pogleda mene. Ovo me pa friend na telefon, ajde zvezda, ajde. A krepa zraven moj tomatku na prvo, cela sonček bil full. Na derbi? Ja, full je bila, na derbi, pravo. Ni nobenih posebnih priprav. Tukaj smo v Kopalnici. Prej je dugo eno pomerjevala, pa je zdaj malo bolj umirjen. Trema. Očala grejo dol, gor. Zmeri kad dam ta očala, gor se nazaj pretvorim v ta lik Čaleta Saleta, tako da gremo. Sa nama Dušan Đakić, prvo velike čestitke posle takve atraktivne borbe. Možeš na brzaka neke kratke utiske? Ništa, Želva je kralj veliki, ovu pobedu posvećujem Nemanji Miloševiću. Žao mi je što sudija nije prekinuo borbu ranije, gledao si i video si da je Želva urlikao. Uloga je bila, moram da pokažem na tebi, tu, on je ovdje video sam da je, da. Moja je dobra volja da hoće da nastavim da i dalje ovim mogu. Ja sam se zaustavio kad je on krenuo da se deli. Dobro. Kad Zorić nije prekinuo, ja sam i dalje dodao još malo, on je nastavio dalje da vrišti, ali nije teo da tapka. To je trenutak kada je Zorić trebao da prekine, jer kada se borac uglašava, sve nešto verbal tap out, treba je to da prekine. Ja razumem veliki ulog, njegova je pozornica ovde, može da se desi posle da opravdam Zorića da kaže Želva, ej, nisam
taf, kao što se prekinuo, ali opet razumijem Zorića, ali žao mi je što je to želo. Mislim, nije mi žao, ali volio bih da je prekinuto ranije, ti ne znaš, ne znam ni vaše koliko je teško nekom ko je ratnik da ovo uradi. To znači, podčinjava, predem ti se zeznu. Ja se većam kako su mi došli dole, to je bila neka razmjena. Da, u jednoj razmjeni si ga malo pogodio i on je nekako pao na pod i onda ste bili već tu u situaciji. Da li si ti možda osjetio tu prednost? U stojici je on bio u prednosti jer osjetio sam onim udarac u jetu i osjetio sam direkt u bradu. Dobar je u stand-upu, hrabar je, tvrd. Vrlo se brzo sve izdešavalo, ali ja mislim da su gledalci dobili atraktivnu borbu. Žao mi je što je Želva bio onaj koji će da predvidi ono što se desi, a to je rekao da ova borba neće ući u drugoj treći rok. Želva volim. Ili. Dobro. Futbal ili basket? Futbal. Messi ili Ronaldo? Niko. Dončić ili Jokić? Jokić. Striking ili grappling? Grappling. Boks ili MMA? MMA. Mike Tyson ili Muhammad Ali? Mike. Knockout ili pobjeda na poene za pojas? Joj, brate, Ovo je teško. Submission, daj, ne bude submission za pojas. Dobro. Talenat ili rad? Rad. BMW ili Mercedes? Ja vozim, brate, Opel Insigniju, nemam love ni za jedno ni za drugo. I na kraju, pošto si gladan, pizza ili burek? Pizza. Bravo. Svaka čast, Dušan Đakić. Hvala. Brza pitanja. Okej. Pa ću i tebe isto pitati, brzi kao 10. Ono što ja drugima radim, stavljam ih u neugodne situacije, evo ga, izvoli. Za tisteke neveste, u stvari pričat ću da i ti razumeš. Ovo je Klara, glavna faca FNC-a, ona radi intervjue sa svima. Tako je. Zato smo i pozvali, sada je vreme da mi napravimo sa njom. Može, jedva čekam. Brzih 10 sa Klarom, jesam, spremna? Spremna. Futbal ili basket? Futbal. Messi ili Ronaldo? Messi. Dončić ili Jokić? Dončić. Dobro. Striking ili grappling? Striking. Boks ili MMA? MMA. Mike Tyson ili Muhammad Ali? Muhammad Ali. Knockout ili pobjeda na poene za pojas? Knockout ili pobjeda na poene za pojas. Ajde, bila je pobjeda na poene za pojas, tako da ćemo reći pobjeda na poene za pojas. Dobro. Talenat ili rad? Rad. Ok. BMW ili Mercedes? Mercedes. Za kraj, šta više voliš, pizza ili burger? Burek, ja sam burger, a ako je burek. Dobro, možemo pizza, burek ili burger? Burek. All the way. I to je s mesom, logično. Ništa osim s mesom ne dolazi u obzir. Imaš neki pozdrav ili za sve koji gledaju, prate? Tako je, imam pozdrav za sve, želim da respekt za novi segment u tvojoj karijeri. Dobro, hvala. Jedva čekam pogledati i jako si dobar u ulozi voditelja, koji se sviđa. Hvala. Puno sreće ti želim s ovim projektom. Hvala. Gledajte dalje. Moja. Sve. On mi je rekao, Jakub, ti si od njega boljši i ne verjamem vate. In jaz sem mu dal roko in sem rekel, Tomi, zdaj gremo Alinu priprave in to bomo vzeli. In evo, zdaj smo to vzeli.
Zadnji sam. To je to. Uzmi pas u ruke da se vidi. Evo, le. Šampion dobiše sandvič, čakiše sandvič, banana. Ne znam. Kako sam se ogreval, povem? Ugreval si se z šake v zid, da malo greje členke i... To je bilo ogrevanje. Grem po to kar je moje, tako da svaka čast še enkrat velik to je to. Več pa ni, ne? Kar ti bom povedal iskreno, nikoli nisem bolj mirno spal dan pred borbo, vprašaj mojo ženo. Druga stvar, nikoli nisem šel bolj miren v fajt in to me je skrbelo, a sem jaz preveč sproščen. Šel sem v fajt tako miren, jaz ko sem ga gledal, zdaj ti bom povedal, jaz ko je on prišel v kletko, ko sem ga gledal v oči, nisem umaknul pogleda iz njegovih oči. Čim je on tako naredil in pogledal dol v svoj kot, sem rekel, to je to. In zato, ker, kot je rekel Tyson, vsi, ko pridejo v ring, vsi, ki pride v ring, lahko so najbolj nabrijani, oni gleda samo oči, ne umakne pogleda iz njih. Čim je on nabrijan, in sam to naredil. V tla, to je to. Jaz sem vedel, da ga imam. 10 sam hitrih ali pa poveš. Lagano. Nogomet ali košarka? Košarka. Messi ali Ronaldo? Ronaldo. Dončić ali Jokić? Jokić. Striking ali grappling? Striking. Sam predvideval. Boks ali MMA? MMA. Mike Tyson ali Muhammed Ali? Tyson. Knockout ali zmaga po točkah za pas? Knockout. Dobar, okej, danes je bilo drugače, ampak glej, pas je tukaj. Talent ali trdo delo? Trdo delo. Bravo. BMW ali Mercedes? Nečka. Nečka i za konc vemo da si lačan. Pizza ali burek? Pizza burek. Bravo. Še enkrat svaka čast za zgodovinsko. Za konc sam sporočilo za naše vse fejne gledalce, kad to gledajo. Karkoli si zadaš v življenju in če delaš proti temu in če res verjameš vase, vse se da, vse lahko dosežeš, to je to. Srećno, na vezi smo, Bruda. Se vidimo. Nemojte zaglaviti na afteru. Kaj prošle godine. Javite se kad pređete granicu. Pesku ono poklicu u sveću, da budemo imamo tako da nemaju mene veliko Da mi povej, kjera borba te, na primjer, najbolj dosta odlučila? Mislim, zadnja, dobro sam gledal 2 godine Andreja Slantović. Tako da te vrhunski borbi sve zadnja, sigurno na kandidat za borbu leta. Okej. A da mi povej, kaj tebe lahko nazaj pričakujemo v ringu? Nimam pojma, čujem 9 mesec, neke sezone. Okej, torej letos še nadaljuje. Nasprotnika že imaš kakšnega v mislih? Ne, vem še oče. Pustimo se preseneti. Hitrih 10 s Miranom Fabijanom, Sloroki. Nogometa v košark? Ko igrajo moji otroci, nogomet je košarka. Okej. Messi ali Ronaldo? Pa rečemo Messi. Dončić ali Jokić? Luka zmjeraj. Striking ali grappling? U borbi striking, na treningu grappling. Okej. Boks ali MMA? MMA. Okej. Mike Tyson ali Muhammed Ali? Muhammed Ali. Knockout ali pa zmaga na točke za pas? Če mi je izbor za točke na pas. To je to, sam da je pas te. Talent ali trdo delo? Trdo delo. Okej. BMW ali Mercedes? BMW. BMW vemo da furaš, okej. I za konc, pizza ali burek? Pizza. Bravo, svaka čast. Videli ste zdaj iz prve roke, kako zadeve potekajo, tako da upam, da vam je ta kontent všeč in če vam je, lajkite, komentarite, vesel bom vaših komentarjev, subscribite se in mogoče bomo nadaljevali s temi vlogi. Ni še konc, sam to, da vidite, kako zgleda zadeva. Ob 2, evo, točno 2 je ura, do 2 smo bili tle, tako da evo, lahko vidite, kako je že vse razstavljen in pripravljen za jutrišnjo tekmo Olimpije. Let's go!